Jotono phone kaham. Tini kisisa video ma khaimani hwnkhe abo hai se. Thangnai 4 July 2023 ni salmari o kaisa bubagrani bo achaimani din, hwnkhe oro kaisa TAISF bai songchajak kaisa awareness, drug awareness program bo Manipur ni popular international ni singer Ritu Riba phaiwi participate khai phaikha. Hinkhe belaino chini lukurok baino enjoy khaibaikha. Khaibaimani paithak jorao chwng nukha chini Da Manik, chini Tripura hasteni wngwi popular singer Mister hai khe bo PG Manik Debbarma no je insult hai khe je nuklaimani. Abo jora twi social media o chwng kwbangma no viral video nugwi tongkha. Hinkhe je viral nuk tongrwmani belaino chaya. Tamani hwnmale chini Tripura hasteni popular singer no chwng si tola khe khlaimani hai kwlaio. Haini bagwi ang jotono koinai chini YouTuber, blogger ba onyaino channel chaloknairokno. O Da Manik ni kisisa clip video belaino viral wng tongkha, haiya khe bo bono lachimung rwui tongkha, bono tola khe khlaimani kwlai tongkha, haini bagwi se o ang video ma khaisibo. Haini bagwi ang jotono koinai Da Manik ni video jara khainai rokno, mane boni o video clip kisisano remove khaiwi tei alka khe phano swnajak. Ang aswkno norokni thani o koimung, tamani hwnmale chini Tripura hasteni rwchapmung kwrwng popular singer no chwngno tola khiklai rwma hai wngwi, haini bagwi ang jotoni thani o koinai, koio, koijao. O kisisa video clip wngmani chayano phunugwi, bar bar phunugwi bono lachimung ta rwbaijadi. Hinkhe bono aswk viral ta khaibaisidi. Mane hwnle onek jagano, onekni channel, alongni blogger oro jagao nukha podre por, hinkhe boni lachimung, hinkhe boni insult khaimung se kwlaio chwng, haini bagwi ang o video ma khlaijakmani. Haini bagwi ang jotono koinai chini Tripura hasteni jara YouTuber, blogger, onyaino channel chaloknairokno please stop khaibaisidi, jara o kisisa oro clip chayano bar bar phunugwi bono lachimung ta rwbaijasidi. Tamani hwnmale chwng se lachi rwma hai kwlai sio. Boni oro kuno chaya kwrwi, Ritu Riba ni bo chaya kwrwi, bouncer ni bo chaya kwrwi, Da Manik ni bo chaya kwrwi. Haini bagwi joto busilaio nangnai, hinkhe bono bar bar phunukla hinkhe chini Da Manik teibo lachimung phainai, hinkhe bwkha kosto nangnai. Haini bagwi ang jotoni thani o koijao, please kisa bono delete rok khaima kha hinkhe norok belaino chanai. Tamani hwnmale chini Tripura hasteni popular singer no chwngno tisaya hinkhe tei sabo tisanai ba, haini bagwi se ang o video ma khaijasio. Hinkhe last o ang abono kisa sana muchugo. Last में मैं वही बात कहना चाहूँगा रितु रिबा जी से, जो 4 जुलाई 2023 जो प्रोग्राम में लास्ट फाइनल में जो मानिक देवबर्मा के साथ हुआ है, आपको तो शायद मालूम नहीं होगा, इसकी वजह से मैं ये वीडियो करना पड़ रहा हूँ। ये वीडियो शायद आपके पास ज़रूर पहुँचेगा, शायद लग रहा है। अगर हो सके तो मानिक देवबर्मा से आप बात करके, जो अभी सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है, उसको सॉल्यूशन कीजिए। और त्रिपुरा हास्ते का, जो त्रिपुरा का पॉपुलर सिंगर मानिक देवबर्मा को दिल में और खुशी लाए आप। Thank you so much.